Hu aha hu aha. Muhammad, madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Madad Muhammad, madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Busra lana bil Mustafa, salaman ya Nabi Allah. Muhammad Sayyidul Alamin, al-madada ya Rasulullah. Madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Rabbi ij'al mujtama'ana salaman fid dunya wal akhirah, bissalati wassalami al-madada ya Rasulullah. Madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Ya Rabbi salli ala sayyidina Muhammadinil mubtaqa, salatan taftahu li biha al-madada Muhammad, wa rahmatan wa minnatan wa fadilatan wa kunyatan wa sultanan wa afiyatan wa quwwatan wa rizqan wa jannatan wa salamatan fid dunya wal akhirah. Madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Muhammad, madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Madad Muhammad, madad Muhammad, ja'ana Nabiyyu Muhammad, marhaban. Assalatu wassalam. qawli biha al-madada Muhammad wa rahmatan wa minnatan wa fadilatan wa bunyatan wa sultanan wa afiyatan wa quwwatan wa rizqan wa jannatan wa salamatan fid dunya wal akhirah. Madad Muhammad ja'ana Nabiyyu Muhammad marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Wa fadilatan wa bunyatan wa sultanan wa afiyatan wa quwwatan wa rizqan wa jannatan wa salamatan fid dunya wal akhirah. Madad Muhammad ja'ana Nabiyyu Muhammad marhaban. Assalatu wassalam alaika ya Rasulullah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Syekh Abdul Qadir Jailani wa walidain wa masyaikhina wa jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, wa liman hadir fi hadzal majlis, wa liman anfaqa fi hadzal majlis, wa liman sadaqa li hadzal majlis, wa liman khadama li hadzal majlis. Syekh lahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil malikil qudusis salam. Bismillahil azizil hakim. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa inna insyaallah ab'asu li kitabi Syekh Abdul Qadir Jailani insyaallah fi kitabihi Fathur Rabbani wa Jala'ul Khatir wal Kunyah insyaallah, wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid darain, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan melalui saluran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Allah meluaskan rezeki kepada orang-orang yang hadir malam ini, sebagaimana Allah meluaskan rezeki kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, mengabulkan segala hajat-hajatnya dan hajat anak-anak dan handai tolaknya. Semoga yang memiliki anak, anak-anaknya menjadi orang-orang yang berbakti kepada ibu bapaknya. Semoga jiran-jiran kita semuanya mendapatkan rahmat kasih sayang dari Allah Azza wa Jalla, meluaskan rezeki mereka. Mudah-mudahan kita selalu bersama dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia ini, akhir hidup kita, di barzah kita dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Dalam Jala'ul Khatir, al-balaya takhlafu minha fil bunyati wa minha fil qalbi, minha ma'al khalqi wa minha ma'al khaliq. Bencana-bencana itu atau bala dan ujian kepada manusia itu berselisih-selisih keadaannya, berbeda-beda keadaannya. Ada bersifat langsung kita rasakan dalam jasad kita, tubuh kita, misalnya seperti berjalan tercucuk paku. Wa fil qalbi, kadang-kadang perasaannya sakit hati. Iih, Bu, abahnya pina melelek bebinian lain, sakit hati kala pian, Bu? Sakit hati kala. Nah, itu ujian dalam hati. Kadang-kadang bebinian ini sakit hati itu bisa macam-macam. Ada palui pas anu membawai bini ke anu, apa, model kayak setengah restoran tuh, apa ngarannya tuh ini, kafe kah? Ii, Palui ini berokok di kopi itu, membawa bini kan, oh, ambil berokok. Ini kisah bebinian sakit hati lah. Sekalinya pas berokok di kafe itu, nya boleh aja berokok situ tulisannya. Sekalinya ada bebinian. Ii, pina bungas, Bu ai, bebinian tuh. Jadi, Bu, ujar binian tuh, Bu ai, lawan Palui apa, "Maaf bang lah," jar. "Ulun hamil," jar. Wah, ulun ha? Takajut, anu, Palui takajut jua, bini Palui takajut lagi. Langsung nang kopi nang panas tuh ada kala disimburakannya ke muha Palui. Nah, oleh nang bini, Bu ai. Wah, simburakannya. Karena bebinian tadi itu di hadapannya mengucapkan apa, "Ulun ha? Hamil." Emosi kada bini Palui mendangar itu? "Sudah, akui ja sudah," jar bini Palui. Hah, jar Palui. "Akui apa?" Han, "Akui apa?" jar Palui. "Tuh, inya hamil," jar. "Pah, iya am, gara-gara ini," jar Palui. Maksud inya tuh pahami dulu. Aku ni berokok. Nah, berokok. Jadi jar binian tuh, "Ulun ha? Hamil." Matii rokoknya, maksudnya kayak itu. Ih, lain bini Palui lain. Wih, nah, lah. Bu, salah sangka kala. Karena apa? Itu ujian perasaan. Ujian perasaan. Jadi bebinian tuh jangan jua nang, Bu ai, nang apa ya, Bu? Bededasak kah? Menyimpulakan langsung. Langsung, oh, masupannya Palui disimbur di muha. Beuh, jar Palui, ini nasib jua nih. Ih, maka handak membawa bini bersenang-senang tadi tuh, guru lah. Sekalinya malah, aduh, kacau suasana jadinya. Kan. Ya kala. Nya kayak itu tuh masalah. Nah, perasaan. Wa minha ma'al khalqi. Ujian itu ada berkait dengan sesama makhluk, begaul, bekawanan. Kena macam-macam, kawannya ada nang pina katuju besesambat, ada jua menyakitakan hati kawan bahanu. Ada jua nang macam-macam ai lah, membunguli kawan ada jua. Ya kala. Nah, iyalah, menyakiti kawan ada jua, membaiki kawan ada jua, macam-macam kawan nih. Itu ujian makhluk. Kadang kita karena berutang lawan orang lain, koler betamu lawan inya. Ya kala, ujian jua tuh, kayak apa nih hidup nih menyusun. Iyalah, kesulitan ekonomi kita tuh urusan makhluk jua, ujian jua. Bilang, "Masya Allah, sempit banar ekonomi nih." Ujian. Iyalah, ujian. Wa ma'al khaliq, dan ujian yang langsung dari Allah Azza wa Jalla. Wujudnya kadada, tapi kita rasakan ini langsung dari Allah. Iyalah, banjir, ya kala. Apalagi sepadangan orang bilang kadada nang panennya. Sorang pang kada panen jua sama. Taungut. Apa ini, jar? Hah? Kadada nang panen orang ya, Pak? Sepanjangan nah. Maka tahutang, kendaraan masih kredit, kayak apa nih, semalam berjanji sudah, kena handak dilunasi bila musim panen, sekalinya panennya kubai. Nah, apa habar? Masya Allah, maka sudah banyak dah nang mendoakan kada jua panen. Kaya apa, sakit hati bah nih, bertambah pulang hutang nih, jar. Makanya jar Palui, doa nang capat kabul tuh, jar Palui, Bu ai, doa handak makan. Iyalah, Bu. Bila mbah berdoa tuh nah, mbah berdoa, doa makan tuh. Mbah habis berdoa, makanan langsung di hadapan. Berarti doa tuh paling kabul. Hanyar aja paham pian lah. Ya lah. Nah, guru si anu nah, guru Nasution. Nah, jelas lah. Doa nang paling cepat tuh adalah doa makan. Sampai di mana tuh? Nah, la khaira fiman la yu'ajjil balaya. Tidak akan pernah seseorang itu menjadi dekat dengan Allah, menjadi orang terpilih, menjadi orang yang baik tanpa sebelumnya disakiti. No. Jadi, Bu ai, seseorang itu, jar Syekh, tidak mungkin menjadi hebat tanpa sebelumnya disakiti. Artinya harus disakiti orang itu dulu, baru dia bagus. Jadi kalau kursi itu nang licin, nah, kursi licin tuh nang kaya ini, kursi-kursi nang licin, ini kursi-kursi nang licin. Itu pasti, Bu ai, diampalas dulu tuh. Iyalah, sebelum diampalas diapai? Di apa yo? Diraut dulu lah. Pakai pisau. Mbah pakai pisau pang apa? Dilicini sampai diampalas ya. Ampalas nang paling halus baru licinnya. Iyalah. Tanpa nang kaya itu kada mau licin langsung. Besi, pedang, apalagi tuh, samurai, parang, tidak mungkin langsung nang kaya itu. Langsung jadi parang ndak mungkin. Jadi samurai tidak mungkin. Di apa dulu? Ditempa dulu nah. Ya kalo, masya Allah. Al balaya qatatiful haqqu azza wa jalla. Maka bala-bala, ujian-ujian dalam hidup ini adalah menempa kita yang langsung dari Allah azza wa jalla. Ayo. Bejualan lah, bejualan, bejualan. Atau behuma dah tuh, rame, bagus banar, tiap tahun dah pernah panen. Eh, tidak pernah panen ja. Panen terus. Ih, panen terus. Tiba-tiba tahun itu tidak ada yang panen orang sekampungan. Ya lah? Ungut kita. Sakit hati kita. Wah, ini siapa nih? Lalu kita mencari sebab manusia, ya kalo. Kira-kira nih gara-gara siapa nih lah ja. Anu semalam pang ada rombongan tikus lewat, tikus nang disalahakan. Apalagi? Hah? Oh, ini hujan pang jar kita, anu hujannya kada karuan nih. Rupanya nang sebelumnya tuh karuannya terus hujan lah. Ini kada karuan nih hujannya, kena panas ja hari. Kena apa, dingin hari. Kena pina handak hujan tapi kada jar. Kena gunturnya aja ada jar, hujannya kada ada jar. Nah, rupanya mauk banih, rupanya tidak mau tumbuh, tidak mau panen, akhirnya tidak ada hasil tahun itu. Kita mencari-cari sebab itu, padahal sebab utamanya adalah Allah. Allah. Jualan, ma sunyinya jualanku nih jar. Bisa ada nang maandaki anu nih, Bu ai. Maandaki bilah lidi nih. Bisa ada nang, nah, tetamu anu, sekalinya tetamu di situ tuh ada anu, pina kain hirang ada. Nah, diandaki urang jua ai sudah jar, nyata sudah nih jar. Mandai jar, sunyi warungku jar. Nah, berarti kita masih melihat makhluk. Lalu kayapa? Sempit maupun luas, Allah lah yang menyempitkan, Allah lah yang meluaskan rejeki. Innallaha, sesungguhnya Allah, Allahu yabsutur rizqa liman yasya wa yaqdiru lahu. Allah lah yang meluaskan rezeki siapa yang dikehendakinya dan menyempitkan rezeki siapa yang dikehendakinya. Jangan melihat makhluk, jangan. Tapi lihat langsung kepada sebab utama, Allah azza wa jalla. Subhanallah. Maka Allah menyempitkan rezeki kita saat itu. Untuk apa? Menempa kita. Loh, loh. Tempaannya apa? Iman kita. Kemana iman kita? Hebat si tukang sihir kah? Nang maandaki apa tadi? Maandaki apa, Guru? Kain hirang tadi tuh, kain hitam tadi tuh. Ataukah iman kita meyakini semua ini adalah kehendak Allah azza wa jalla? Ayo. Ayo, mana? Bila kita memadahkan hebat si tukang sihir, maka salahlah kita memahami Allah azza wa jalla. Iman kita kada mau naik. Kena diuji lagi tuh, diulang-ulangi Tuhan supaya iman kita naik. Uh, ternyata bukan masalah ini. Andaki anu, jakanya ngalang-alang kain hirang halus nang kain itu. Jakanya banyaki lagi kainnya toh. Nyaman sekalian aku bejualan kain. Ya kah? Nah, oh, paham berarti. Berarti semuanya adalah dari Allah. Makanya bila orang meninggal itu diucapkan apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini dari Allah, kembali juga dari, oh, kembalikan, angkat tangan, ya Allah. Engkau menyempitkan rezeki siapa yang Engkau kehendaki. Luaskan, ya Allah. Angkat tangan berdoa lawan Tuhan. Ya Allah, luaskan rezeki hamba. Ini berarti selama ini ulun tidak melihat Engkau meluaskan rezeki. Subhanallah. Hah? Ya Allah. Dalam, nah, ulun bacakan sebuah hadis, nah. Dalam At-Tazkirah. Dalam At-Tazkirah, puting ja pokoknya. Wa annahu iza kana yaumul qiyamah, warwa, diriwayatkan pada hari kiamat nanti, nadi munadun, ada orang yang memanggil, yaitu Allah Azza wa Jalla melalui para malaikatnya, aina ibadil ladzi ata'uni wa hafizu ahdi bil ghaibi. Nah, ini. Wahai para hamba-hambaku yang ketika hidup di dunia, ata'uni, selalu taat kepadaku, wa hafizu ahdi, selalu menjaga perjanjian denganku, bil ghaibi, secara kegaiban, secara tidak terlihat kasat mata. Tadi apa nama perjanjian itu? Namanya adalah iman kepada Allah. Jadi yang memberi mudarat, yang memberi mudarat dan memberi manfaat kecuali hanya Allah. Yang meluaskan rezeki dan menyempitkan rezeki kecuali hanya Allah. Ini hakikat harus ada di hati kita itu. Itulah iman. Pian datang ke sini, kawa hadir di majelis ini karena izin Allah. Itu hakikat, itu iman. Itu iman. Brak, hujan. Hujan. Kada kawa hadir pian. Bah, gara-gara hujan kada hadir. Kada. Tidak diizinkan Allah untuk hadir. Rugi lah guru, rugi tidak hadir. Makanya Palui bertekad, ulun guru ai, jar Palui, biar hujan labat guru ai, jar, ulun tatap ja hadir ke majelis pian tu guru ai, jar. Mbah semalam kenapa kada hadir, jar gurunya, anu gerimis guru ai, jar. Iya kalo lah. Nah, ini. Wa hafizu ahdi bil ghaibi, iman, iman. Fayuqimuna ka'anna wujuhahumul badru. Wajah mereka ketika itu al-badru, bagaikan bulan purnama, awil kawakibu, atau seperti bintang, ad-duri, yang bercahaya. Subhanallah. Rukaban ala nazaibi min nuri azmatiha. Seperti mereka berkendaraan di atas cahaya. Wa minha minal yaquti wal ahmari, au minal yaqutil ahmari. Mereka disertai dengan yakut-yakut merah. Tatiru bihim ala ru'usil khalaiki. Mereka terbang di apa, kalau kita di sini nih dianggung orang tuh di apa ngarannya tuh? Hah? Nah, kayak orang pengantenan dibawa orang banu, saking dihormati penganten, oh, penganten. Fayaqulullahu lahum, "Assalamu ala ibadi." Kesejahteraan bagi hambaku, alladzina ata'ani wa hafizu ahdil bil ghaibi. Orang-orang yang taat kepadaku, yang menjaga imannya, iman kepada kegaibanku, ana astafaitukum, aku memilih kalian, subhanallah, wa ana ahbabtukum, aku mencintai kalian, subhanallah, dan seterusnya, seterusnya. Maka jar Tuhan, "Fadkhulul jannata bighairi hisab." Masuklah kalian ke surga tanpa hisab. "Fala khaufun alaikumul yauma wala antum tahzanun." Fala khaufun, janganlah kalian merasa takut lagi pada hari ini, sedangkan kalian tidak ada kekhawatiran lagi. Fayamuruna ala sirati kal barqil khatif. Maka akhirnya mereka disuruh berjalan menuju titian sirat. Tapi melewati titian sirat itu kal barqil khatif. Karena titian sirat itu di bawahnya api neraka. Mereka langsung melewati situ. Kal barqil khatif, seperti kilatan. Al-barq, al-barq itu apa nih, kilat, kilat, nang kayak kilat kayak apa? Kelihatan lah, bilang bebaya kelihatan ja lah. Sup lewat situ, nang kayak kilat lewat situ. Handak lah pian kayak itu, Bu, handak lah kayak itu, Bu. Masya Allah, nyamannya. Jadi kita imbah sudah nanti di yaumul hisab itu di anu kala, di apa? Ditanyai tentang amal-amal hidup kita ini. Setelah hidup amal-amal kita itu, lalu kita disuruh ke titian sirat. Nah, bagian yang kelompok ini teh itu langsung ke titian sirat. Ditanya tidak lagi. Langsung digiring malaikat, sudah ke titian sirat aja, jar malaikat. Lewati titian sirat, bisa kah kada kah? Woi, tapi ternyata setelah lewat seperti kilat, langsung dimasukkan ke dalam surga. Apa habar? Nah, adapun orang-orang yang banyak keburukannya dalam hidup di dunia, ini malam minggu bejalanan, ya lah, pas kada ingat ke majelis taklim, rugi. Berapa rakaat rugi? 1000 rakaat. Jar Nabi, siapa nang duduk di bab, satu bab ilmu aja sudah 1000 rakaat. Ini dua bab sudah pian dangarakan nah, 2000 rakaat dah pian. Ini bab nang ketiga nah, Nabi Sulaiman. Kesimpulannya tadi, janganlah kita keluhkan bencana itu datang kepada kita. Jangan kita mengeluh terhadap bencana itu, apa saja yang terjadi hidup di dunia ini. Jangan mengeluh. Secepatnya kembalikan kepada Allah, di hati berkata, Allah yang berkuasa atas segala sesuatu, semua itu atas kehendak Allah. Bahasa agamanya namanya Masya Allah. Apa, Bu? Bu? Masya. Nah, itu ja, Bu ai, Masya Allah, Masya Allah. Melihat abahnya kawin pulang, Bu ai. Masya. Lama banar menyambat. Lama banar ibu-ibu menyambat. Bah, iya am. Masya Allahnya dulu, mbah tu hanyar sangitnya bedudi. Jangan sangitnya bedulu, kacak pinggangnya hamuk dulu dah. Ih, kaya Palui tadi tu, bini Palui tadi tu, ya lah, hanyar Masya Allah. Nah, tu tadudi namanya ini, Masya Allahnya nang di muka dulu. Lah, pelajaran kita sampai situ dulu, ya lah. Masya Allah, itulah iman. Itulah suara iman, Masya Allah. Ya kah? Nah, paham ya kalau nyaman aja ilmunya napa? Masya Allah aja ilmunya. Masya. Mudah bermanfaat, mudah-mudahan kita mendapat hikmah di dalamnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadinil Mubarak, salatan daimatan tarzuquna biha al-hajja wal umrata fi baitika wa ziyarata qabri khalilika Muhammadinin nabiyika. Allahu, Allahu, Allah. Allahu Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. Allahu, Allahu, Allah. Allahu Allah. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allah. Barakallahu man adal hajja wal umrata lillah. Barakallahu liman atamma sya'airallah. Natamanna hajjakum mabrura fi indillah. Insyaallah mujtama'na yu'addal hajja wal umrata lillah.